Saluton! Mi estas Gabin, kaj mi faras la tridek defio de Fintam Languages. Hodiaŭ estas la oka tago de la defio. La demando estas: ĉu vi iam ajn ĉeestis la Universala Kongreso? Ne, mi neniam partoprenis en la Universala Kongreso aŭ la IOKU, sed mi volis partopreni en ĉi tiu evento, ĉar mi volas renkonti esperantistoj. Mi pensas, ke la IOKU estas la plej bona loko por renkonti junaj esperantistoj. Sed mi lernis, ke la sekva IOKU estas nuligita. Do mi nun volas paroli kun esperantistoj sur la interreto. Dankon por spekti. Se vi volus sekvi miajn progresojn, abonu la kanalon kaj ĝis morgaŭ!